gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri. Cris sport dim ots ble y darllen i di. Roedd golau glas yn fflachio tu allan i'r siop yn sydyn. Cludodd yr heddlu i mewn y wyll. Beth sydd yn digwydd fan hyn? Bleidiodd yr heddlas yr eiliad nesaf. Gwelodd yr heddlu'n hwn a'r pys yn edrych yn euog iawn. Gwnaeth yr heddlu'r pys lynhau ei llanast ac yna ei chloi yn ôl yn y rhywgell. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, cris sport dim ots ble y darllen i di. Straeon doniol sy'n gwneud